ओके बच्चों, टुडे वी आर गोइंग टू discuss the first topic of the optics, which is refraction. The word refraction is well known to all of you, as all of you have studied the refraction in the class 10th. So let us first define the term refraction. What do you mean by refraction? Refraction is the phenomenon of change in path of light when it goes from one medium to other. कहने का मतलब when ray of light travels from one medium to another, it gets deviated from its original path. This phenomenon is known as refraction. Now, there are two laws of refraction. First part of the law is the incident ray, the refracted ray, and the normal to the point of incidence all lie in the same plane. And the second part of the law is the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is always constant. This constant is known as refractive index of second medium with respect to first medium, and the law is known as Snell's law. In mathematical form, sin I upon sin r is equal to mu. Here mu is a constant, and this mu is the refractive index of the second medium with respect to first medium. Clearly in figure we see that an incident ray AO incidents on the boundary separating two media, medium 1 of refractive index mu1 and medium 2 of refractive index mu2. N dash is the normal drawn to the point of incidence. So I is the angle of incidence and R is the angle of refraction. So the second part of the laws of refraction, which is the Snell's law, is very very important, which can be stated as sin I upon sin R is equal to mu. Mu is the refractive index of second medium with respect to first medium. Now let us define the refractive index in terms of speed of light. The refractive index of a medium for a light of given wavelength may be defined as the ratio of a speed of light in vacuum to its speed in that medium. कहने का मतलब किसी भी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम डिफाइन कर सकते हैं एज द रेशियो ऑफ स्पीड ऑफ लाइट इन वैक्यूम to the speed of light in that medium, that is mu is equal to c upon v. Now let us define the refractive index in terms of wavelength. As you know that frequency remains unchanged when light passes from one medium to other, that is mu is equal to c upon v. Lambda v into mu. As you know that c velocity of light is equal, कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो स्पीड होता है v, वो इक्वल होते हैं न्यू लेमडा के, वेयर न्यू इज द फ्रीक्वेंसी एंड लेमडा इज इट्स वेवलेंथ. सो स्पीड ऑफ लाइट इन वैक्यूम c may be expressed as lambda v multiplied by nu upon lambda m multiplied by nu, where lambda v is the wavelength of light in vacuum and lambda m is the wavelength of light in medium. So finally we get mu is equal to lambda v upon lambda m. Thus refractive index of a medium may be defined as the ratio of wavelength of light in vacuum to the wavelength in that medium. Now let us discuss another term, relative refractive index.
The relative refractive index of medium 2 with respect to medium 1 is defined as the ratio of speed of light in medium 1 to the speed of light in medium 2. That is 1 mu 2 is equal to V1 upon V2. Now let us define the refractive index in terms of absolute refractive index. We have 1 mu 2 means mu1 upon mu2, absolute refractive index of medium 1 upon absolute refractive index of medium 2. Now what are the important factors affecting the refractive index of the medium? First one is nature of the medium, second is wavelength of light used, third is temperature, and fourth is nature of the surrounding medium. Now रिफ्रैक्शन तो हम लोग समझ गए कि रिफ्रैक्शन जो है वो है चेंज इन पाथ ऑफ लाइट व्हेन इट ट्रेवल्स फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर. बट व्हाट इज द कॉज बिहाइंड द रिफ्रैक्शन? सो लेट अस डिस्कस द कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. लाइट ट्रेवल्स विथ डिफरेंट स्पीड इन डिफरेंट मीडिया. द बेंडिंग ऑफ लाइट और refraction occurs due to the change in the speed of light as it passes from one medium to another. कहने का मतलब जब रे ऑफ लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो उसके स्पीड में चेंज आता है, क्योंकि अलग अलग मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट अलग अलग होते हैं. सबसे ज़्यादा स्पीड ऑफ लाइट होती है वैक्यूम में, और जैसे जैसे मीडियम की डेंसिटी बढ़ती है उसका स्पीड कम होता है. नाउ अकॉर्डिंग टू स्नेल्स लॉ वी नो दैट 1 mu 2 is equal to sin I upon sin R, which is equal to V1 upon V2. So if V1 is greater than V2, it means when a ray of light travels from a rarer medium to denser medium, क्योंकि denser medium में speed of light कम होती है, rarer medium में ज़्यादा होती है. So when a ray of light travels from a rarer medium to denser medium, that is when V1 is greater than V2, then mu 2 is greater than 1, and so sin I upon sin R is greater than 1, and thus we have sin I is greater than sin R, which implies that I is greater than R. कहने का मतलब when a ray of light travels from a rarer medium to denser medium, it bends towards the normal, ये नॉर्मल की तरफ मुड़ जाते हैं. केस सेकेंड, when the refraction takes place from a denser medium to rarer medium, that is V1 is less than V2, क्योंकि डेंसर मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट कम होती है, रेयर मीडियम में ज़्यादा होती है. तो ऐसे केस में 1 mu 2 is less than 1 and sin I is less than sin R, that is I is less than R. The refracted ray bends away from the normal, hence a ray of light bends away from the normal when it travels from a denser medium to rarer medium. Now let us discuss the principle of reversibility of light. If the final path of a ray of light after suffering any number of refractions is reversed, it retraces its path exactly in opposite direction. Here we are considering the path of light A, B, C. For the ray going from medium 1, to medium 2, medium 1 is a rarer medium, medium 2 is a denser medium. Sin I upon sin R is equal to 1 mu 2. Let us denote this equation by 1. The ray is reversed along its own path by a plane mirror. अब क्या करते हैं कि रे ऑफ लाइट जो रिफ्रैक्टेड रे ऑफ लाइट जो है BC, उसको हम उसके सामने एक प्लेन मिरर रख देते हैं. देन तो प्लेन मिरर जब आप रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वो जो रे जो है BC वो रिटर्न हो जाएंगे, वहाँ से रिफ्लेक्ट कर देगा वो प्लेन मिरर. देन द रे ऑफ लाइट गोज़ फ्रॉम मीडियम 2 to मीडियम 1, मीडियम 2 से मीडियम 1 में
वो रिट्रेस्ड हो जाएंगे, और जब वो रिवर्स्ड होंगे तो एग्जैक्टली सेम पाथ को फॉलो करेंगे जैसा कि आपने फिगर में देखा है. सो साइन फॉर द रिफ्रैक्शन from medium 2 to medium 1, we have sin r upon sin I is equal to 2 mu 1. Let us denote this equation 2. Now multiply equation 1 and equation 2, and then we have 1 mu 2 multiplied by 2 mu 1 is equal to 1, and finally we have 1 mu 2 is equal to 1 upon 2 mu 1. ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिलेशन है. 1 mu 2 is equal to 1 upon 2 mu 1. नाउ रिफ्रैक्शन थ्रू ए रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब, ये आपने 10th क्लास में भी पढ़ा होगा. रिफ्रैक्शन थ्रू ए रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब. तो इसमें आप देखिए, वी फॉर द पर्पस वी आर कंसिडरिंग हेयर ए रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब PQRS. The refraction of incident ray AB on two refracting surface PQ and RS are shown in figure. ये जो रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब हैं PQRS, इसके अगर कोई रे ऑफ लाइट इंसिडेंट होता है AB एट द पॉइंट B, तो इससे 2 बार रिफ्रैक्शन से गुजरना पड़ता है. एक पहली बार रिफ्रैक्शन होता है ऑन द रिफ्रैक्टिंग सरफेस PQ, और दूसरी बार रिफ्रैक्शन होता है ऑन द सरफेस SR. सो फॉर द रिफ्रैक्शन टेकिंग प्लेस एट द रिफ्रैक्टिंग सरफेस PQ, वी हैव sin I upon sin